lễ phép, chấm 10 trên 10, người ta cũng thừa biết là tính của em như thế nào. 6 năm trong gia đình của cố ca sĩ, với một người mẹ dành hết lòng, hết sức con mình, coi là người ngoài. Bơni abih bang, anai mơi mơdah hăng dŏ čar Thái anai yơh kơ pơiă, hlơr hip anai pơiă anai hăng tơlơi đuaĭ kơdŏp. Anai ñu tơlơi pơiă anai lĕ kơnơ̆ng pơ anih lŏn čar hmâo Việt Nam hmâo phara leh pơiă mơ̆ng lŏn tơpơngư dih pĭt pă. Anai anai anih čar tač rơngiao wơ̆t kơ čar Mi hmâo anih ŏt lĕ hmâo anih pơiă mơ̆n. Anih ƀơi ŏt, anih kơ, anih Canada ŏt. Leh dơ̆ng čar Mi tiểu bang Raleigh tơ hmâo ŏt biă. Yua dah Ơi Adai brơi pha anih phara, phara anih phara mơ̆n tơlơi ŏt ƀôdah hlơr. Anŭn tơ anih pơ anai Thái mơi dŏ anai hmâo mơ̆ hrơi tơm brơi hmâo hơjan kah ƀăng mông dih. Hơjan, samơ̆ anih mơi dŏ anai ka hmâo hơjan ôh, krah mơ̆ biă truh wơ̆t čuh leh pơiă mơ̆n wa. Pơiă kơ tơlơi anăm añ ôh. Sang prong, leh dơ̆ng sang ƀơi lŏn yơh ŏt ƀơi sang tơng tlông anăm dŏ ôh pơiă. Anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta lu, tơlơi gleh dŏ pơ anai, đa tơlơi bruă mă, đa tơlơi ƀơ̆ng huă, đa tơlơi đuaĭ hyu, leh lu mơ̆ mơnuih mŭt tơma ƀơi anai. Anŭn hmâo mơ̆ tơlơi đu lu đa ƀuah, đa rơngot hning yơh. Ri anŭn kơ wai lu wơ̆t, dŏ Việt Nam yua tŭ juă yơh, đuaĭ pơ Thái. Đuaĭ Campuchia. Leh nao truh Campuchia, truh pơ Thái leh, nao pia pơ Mi, nao truh pơ Mi, ôh kiăng klĕ dơ̆ng, nao Việt Nam dơ̆ng, klĕ Việt Nam dơ̆ng. Yua anŭn ñu ƀu thâo jing bruă mĕt wa. Anŭn tơlơi anŭn abih bang ta kơnơ̆ng lĕ tơlơi plư đôč. Ta pô ta thâo hmâo krăn ôh tơlơi khăp, tơlơi sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô ôh. Anai yơh tơi. Mơi mơdah anŭn mông anai kơ tơi ih ƀuh lŏn čar Thái. Anih, ană ƀôn sang ta dŏ, rơkơdăp čar arăng anai lĕ. Hăng tơlơi gleh glan yơh, tơlơi prăk, ƀôdah tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Dŏ ƀơi lŏn čar ta pô pha. Ta rin tơ mơ̆, sang ta hmâo tuh. Ia ta mơnơi kăn tuh lơ mơ̆, dŏ čar arăng tuh abih bang, ƀu hmâo tuh ôh. Ia mơñum blơi mơ̆, ia mơnơi blơi mơ̆, ia anai čuă tlê blơi, blơi pơdjel yơh. Anŭn mĕt wa. Anŭn kâo brơi ih lăng anai, lăng anih čar Thái, sang anih ƀing đuaĭ kơdŏp, sang trŏ lŏ khu anai, bơni abih bang.